Notun video te sob manu ke welcome kuri ase aji bi. Ami khan pura thumbnail para bi jani ase koi kene moi akha kuri ase. Ami khan news sa manu tu jani thakibo, aru kunba tu le tu nasa manu, amar Naga manu khan hoile bi najani kene thakibo pare. Etu karne moi etu janai di kene, ami khan dusra para eku moto kule naparibo hoile bi, ami khan logote morom kura Isor, apni ke saas dia, moi ke saas dia, ghao dangor thaka, tai laga dawai para ami khan ke sukai dia. Moi etu laga rasta te he kobole ase. Manipur side te ami khan kenika incident log pai kena ahi ase. Kali porson laga video te bi moi koi kena ase. Aro ekta para ekta enika laga lage. Hoile bi ami khan etu jaga te bhabna kurise koile Bible te likha tu le tu enika dusmon bi bishi hobo. Kintu kun chalak kuri kene ami khan Isor laga morom dhuri lobo, etu wala para he bhal wala jani bole pare. Etia moi apni khan ke kobole mon thaka, Naga manu choi jon hostage etu dhuri loa. Amar ekta morom kuri kene thaka, amar Christian manu, amar Kuki hoile bi, amar Meitei khan hoile bi, amar Naga manu hoile bi, ami khan Christian he ase de. Ami khan etu galti laga kam aro thik laga kam, etu bi jani kene kura, najani kene kura tu nohoi, etu kuri kene jai thaka ami khan dikhi bole pari ase. Hoile bi moi kali porson video te koi kene ase, ami khan la Reverend aro Pastor khan mora time te, amar Kuki manu, ami khan shanti tu hi ami khan laga peace te thakibo lage. Aro Isor hi tai khan ke hohai kuri dibole lage, ami koi dise. Aji ami kobole mon thaka, amar Naga manu, ami bi Naga ase. Naga ase, moi Kuki ase, moi Meitei ase, etu la kotha nohoi de. Christian laga rasta te tu sorgo te jaise koile, tai plain manu ase, tai Naga manu ase, tai tu etu ase, etu laga nathakibo. Ami khan Bible te bhal para jani bole pari ase. E ki hobo? Etu nishina moi etu laga rasta para he kobole mon ase. Amar Naga manu etu choi jon ke dhuri loi kene, etia social media te, WhatsApp khan te, tai khan laga dead body khan bi dikhai di kene bi ulai ase. Hoile bi news khan para aro koi ase, etu tu loi hosa laga proof nohoi. Etu koa nimite Isor hi motob kuri dibo koi kene moi laga pratna etu ase. Aro moi laga bhabna apni khan ke sharing kuri thaka nishina aji bi moi etu kobole mon ase. Amar Naga manu, ami khan Bible te bhal para jani bole pari ase. Romans chapter 12 verse 14, 15 te, apni ke kun diktar di ase, tai khan nimite khali nohoi aro ashish hi kuribi. Etu koa nishina, kun kun ki laga lagi kuri ase, ami khan Christian laga rasta te khara kuribo lagi ase. Isor he ami khan ke shanti dibo. Aro 15 te sai kene jaise koile, kandile eki loge kandibi, khushi hoile eki loge mili kene khushi hobi de, Christian laga name pura punchibole karne. Etu ami khan etu bhal para jani bole pari ase. Etu karne aji moi bishi mon chinta, mon dukh bi ase. Amar Kuki side te muri jaile bi ekta ami khan Isor laga bacha. Amar Naga manu khan ke dukh di thaka bi, etu bi Isor laga bacha. Amar Meitei manu khan ke dukh di thaka bi, etu bi Isor laga bacha ase de. Ami khan dunia te ami khan nijor khushi para aha nohoi. Hoile bi Isor morom nimite ami dunia te thaki ase. Etu karne aji amar Naga manu choi jon manu ke amar Kuki manu khan para dhuri loise, enika kuri kene bon kuri kene ase, etu bi koi ase, aro morai dise, etu bi koi ase. Amar Christian manu kiman jon Nagamese jani kene huni ase, ami khan eki logote mon afsos bi kuribo, eki logote bi khushi kuribo de. Aji ami khan dusra para eku motob nai, hoile bi pratna bishi dorkar ase. News khan te bi koi ase, dhuri kene loi ja laga ghor family khan nakhai kene ghumaile bi nin nalage tai khan. Jinda ahibo na muri kene thakibo, tai khan enika mon chinta bishi log pai kene ase de. Etu karne aji kiman jon moi laga kotha huni ase, Bible ke he mention kuri kene moi koi thake. Etu nishina aji ami khan mon dukh log paise naki, eki logote mon dukh kuribo. Khushi log paise naki, eki logote khushi hobo de. Etu karne tai khan la family te shanti dibi, etu mangi bole bishi dorkar ase. Aro ami khan apni ke kun temptation dia ase, kun apni ke diktar dia ase, tai khan ke khali nohoi, hoile bi ashish kuri dibi koa nishina. Ami khan ekjon ekjon ke mon galti bhabna kuri kene thaki ase naki? Aji kiman jon kotha huni ase, dukh dia khan ke bi Isor bless kuri dibi. Tai khan ke bi bhal wala jani kene, tai laga morom jani bole dibi koina aji ami khan pratna kuribo de. Galatians chapter 6 verse 2 te bi, Kun ojon bishi bhari hoi kena thaki ase, tai ke modot dibi, etu koa nishina. Ami khan Isor logo pra nahile, Isor pra ami khan ke modot nakurile, ami khan nijor pra tu shanti banabo napare de. Apni kiman pap laga rasta te berabi, moi kiman pap laga rasta te berabi, biswasi manu pratna nakurile, aji apni bhal manu hoi kena thakibole paribo? Etu ami khan etu ase. Apni bia hoi kena berai thaka time te, apni laga papa ama, nohoile bi kokai, didi, bhai, uncle, aunty khan pratna nimite, apni charibole naparibole laga bishi apni mon dukh thakise. Motu hoile bi, ki bia jis hoile bi, apni charibole para tu, moi charibole para tu, biswasi manu pratna pra ase. Etu karne aji amar Naga manu choijon ke dhuri kene ku jaga te rakhi ase, tai khan kinika thaki ase, kun bi najane. Isor tu sob jane ase. Etu karne ami khan sob te ojon te eki logote pukhi dine Krista laga name ami khan ponchibo de, aro Krista laga name ami khan ponchabo de koi kene moi etu video bana etu ase. Aro moi kali porson laga video te bi koise, Cain aro Abel taijon laga kisa moi duibar repeat kuribole mon ase. Kile koile manu ke morai dia kun bi polabole napara ami khan Bible te beginning pra, suru pra ami khan janibole pari ase. First tule tu Adam aro Eve taijon bonai kene taijon laga bacha Cain aro Abel. Abel tu bhai aro Cain tu hoile tu dada. Bhai tu hoile tu tai janwar khan, jontu khan rukhi ase. Isor pra koise, "Bhal ola ami ke burn kuribi." To bhal ola hi tai laga bhai tu burn kuri di thakise de. Etu time te tai laga bhai laga burn tu hoile tu thik ase, bhai tu hodai khushi thake. Hoile bi kuntu Cain, tai laga dada, bia ola tu hi tai burn kuri thaka nimite tai laga mon te shanti nai. Morai dise. Etu time te tai tu hoile tu manu etu dunia tu hoile tu enika hi plain ase, moi laga piche te bi dikhi ase, manu nai. Adam aro Eve taijon, Bible laga hisab pra ami koi ase. Adam aro Eve taijon laga bacha taijon hi ase. Dunia tu enika dangor ase, kun pra bi nadikhibo koi kene tai laga dada tu hoile tu moraise de. Hoile bi Jehovah laga age te, Isor laga age te lukabole para nai. "Cain, apni laga bhai kote ase?" koa time te, "Moi laga bhai laga piche te bera manu nohoi, moi najane. Apni laga bhai laga khun pra moi logote ponchise de," etu koise. Etu karne amar Naga manu hobi, Meitei manu hobi, amar Kuki manu hobi, manu ke morai dia tu ami khan lukabole naparibo. Cain logote tai manu ke enika mora piche te tai ke etu hatai dise de, tok aro kuri kene khabole dise de. Tai laga jiwan te. Etu nishina kun manu hoile bi, kun ki ki manu hoile bi, ami khan ekjon ekjon ke morai dibole laga. Ami khan Christian manu pra hi etu kuri ase de, ami khan. Ami khan Naga manu side te hoile bi, amar Kuki side te hoile bi, amar Meitei side te hoile bi. Etu karne moi kobole mon thaka, amar Naga manu kiman jon huni ase, amar Meitei manu kiman jon jani kene huni ase, amar Kuki manu kiman jon moi laga kotha Nagamese buji kene huni ase. Ami khan enika nohoi ho. Ami khan kitiaba manu laga galti bi log pai, hoile bi maaf dibole Bible te sob ase. Etia ami khan kali porson age te mora tu bi ami khan la Reverend Pastor khan morise. Etia choijon maju te ekta tu pastor ase, ekta tu Reverend ase, ekta tu deacon ase. Etu tai khan laga photo laga opor te mention kura laga hisab pra koi ase, enika ase koi. Christian manu ke hi etu atma ke bachai dia manu khan ke ami khan enika nosto kuri thakile, ami khan Isor laga morom ami khan laga jiwan te ponchibole paribo? Ami khan Cain aro Abel taijon, Abel tu hoile tu tai etu pastor khan nishina, etu Reverend khan nishina ase de, tai dhormi ase. Tai Isor laga age te hosa ola tu kam kore. Etu nishina kali porson bi hosa kam kura ola khan ke morai dise. Aro bi etia hosa kam kura manu khan ke dhurise, morai dise, jinda ase, moi najane. Hoile bi Isor hi jane. Ami khan viral kura laga hisab te tu hoile tu tai khan laga jan khutum kuri dise koi ase. Ami khan enika nakurile bishi bhal na. Ekjon ekjon ke enika mora bachi nakurile bishi bhal. Ekjon ekjon ke maaf dibole laga tu hi likhi kene ase. Amar Krista te Isor laga bacha khan. Etu karne aji amar Naga manu aro kiman jon etu moi laga kotha buji kene huni ase, ami khan laga side pra eku shanti dibole naparibo, hoile bi Isor prai shanti dibo. Etu karne thik time te amar Kuki manu hoile bi, amar Naga manu hoile bi, amar Meitei manu khan hoile bi, ami khan Isor laga bacha ase. Etu karne ami khan mel milap hobo lage, aro dhuri kene tai khan jinda thakishe koile ami khan ekjon ekjon ke di kene ami khan dunia te khushi pa tole tu sorgo te bi bishi khushi pabo. Pap khemai dia laga ami khan logote jabole dile etu dangor ashish hobo de. Etu karne ami khan pratna tu bishi kuribo lage ase, shanti mel milap ani dibi koi kene. Ami khan laga hatir tu le tu pratna ase. Amar Christian manu kiman jon huni ase, etu karne ami khan sob te mel milap kuri kene ami khan dunia te kiman din thakibo? Etia kishim kishim laga huni ase. Oi, etia ami khan logote bi enika ekjon ekjon ke morai dia, ekjon ekjon ke dhuri loa, etu punji ase. Etu Bible la kotha sob punji ase de. Hoile bi ami khan aji, ami khan ekjon ekjon laga galti maaf di kene, ekjon ekjon ke aro mili kene, ami khan alop time somoy Isor pra ami khan ke saas dia time te ami khan mili kene thakibo ho. Aro koa nishina bar bar, biswasi manu khan kiman jon huni ase, hatir tu ami khan pratna dui ase. Pratna pra yad kuri dibo de, aro shanti ami khan logote punjibole dibole karne koi kene etu share kuri dia ase. Kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kene aro next video te log kuribo.